Me mueve un montón, con la moto. Es que estábamos allí antes. Apoya en tu espalda, si no, no tengo estabilidad. Directa para abajo fondo. Enterita. Tengo en la puta espalda. Para abajo escarabajo. ¡Oye, las gafas del Manel! ¡Las gafas del Manel! ¿Las gafas dónde están? Las tengo aquí ya. ¡Uy! Las gafas no. Las gafas no. Las guardamos ya. ¿Estás pasando bien? Estás muerto ya.